baru 15 menit. Hmm. Jadi waktu angin yang kenceng banget itu. Iya. Ya, info untuk Setu Sasak Tinggi tidak bisa dilewatin ya kendaraan karena ada pohon tumbang, pohon beringin yang menimpa sebuah mobil. Tapi alhamdulillah yang punyanya selamat ya. Barusan aja 15 menit yang lalu. Jadi mohon untuk yang mau lewat ke arah Pamulang untuk balik dulu, kita mencari jalan alternatif lain. Mbaknya nggak apa-apa, masnya nggak apa-apa, nggak apa-apa ya, mobil aja ya. Ini kebetulan saya ada pemilik mobilnya, Honda Brio. Gantian. Terima kasih. Laporan. Jam berapa ya sekarang ya? 16.14 tanggal 6 Mei. Suasananya di Danau Sasak Tinggi. Terima kasih.